Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Magayi, muli bwanji? Ndabwera kuno quickly. Just want to update you something zokuzana ndi zisankho izi. Maripoti amene atifika pano from a reliable source ndionena kuti IMCP apanga pause ino ma dashboard at times, excuse me, komanso Zodiac. A gospel kazako awauza kugira ntchito ku Zodiac kuti asamaonese zosatira zija pa dashboard pacha. Foba jamati onesa tamati panga update mmene DPP graph yawo ikudani ikukwerera komanso graph ya achakwera ikuyenderanso. Nde pano bapanga pause. Now, the recent update imene ifitalandira back office ndionena kuti Kondwani Nankumwa akufuna kusegulira mlandu chipani cha DPP. Atupere Muluzi akufuna kusegulira mlandu chipani cha DPP. MCP ifuna kusegulira mlandu chipani cha DPP. Nkhani ndionena kuti akuti DPP yabera zisankho. Maona Malawi anthu wa akufuna kubereni mavoti anu. Komano magazi zimene mukupangazi mukulakwa kwambiri. Mukulakwa chifukwa ndale samayenda choncho. You have to respect right ya Malawi. The Malawians voted. They don't want President Chakwera anymore, but you are trying to squeeze kumwika pale paka Chakwera, yet you know kuti Chakwera has lost these elections. This is sad. I'm telling you my guys. And the team yake ndi makandu kubereza pano ngakhale timu ujeni gift Trump pesa nazo nakuti ayi inayo zimene zonpanga kizu kuti ine muimika mutharika. I'm telling you my guys yake amene akupanga zonsezi atupere Muluzi sindikuziwa kuti akamati amubera bwanji. Kondwani Nankumwa akuchita kuposedwa ndi asiriwa kamukuti asiwa ka whatever akuchita kuposedwa ndi akula manager akumani naso kuti DPP amubera. MCP nayo so akuti ujeni DPP mabera. Ndiye no, we have to be careful. We have to be careful, and the majaji amene abilipira ndrama akuti ayendese nkhani imene iyi mwayanga nisise bwino. We don't want to say much pakadali pano because this is social media. Right? Nkhani yo akuti achunakale nchifanya kanali busy kupanga delays into izi. They were delaying ku Central Region kuja because Central Region abera kwambiri. Koma one thing you have to know kuti kuli madata chakuonesa. Mmene anthu avotera, mmene anthu anapangira register. Now anthu anapanga fake maina. Nchifanya ka anthu ajamalimba kuti ayi amalimba mtima kumazilimbisa okha mtima kuti MCP iwina ndi 70 plus chakuti percent. They knew what they were busy with. Komano my guys, izizi tisalole. Nditokoze kwambiri achipani cha UTM kuti za ujisiru zimene akupanga awawa ino simupanga nawo. I think UTM mwalandira wemu. Koma Kondwani Nankumwa atupere Muluzi samala mbale wanga. Msamale kumani zimene mukupangazo. DPP bwana bwanji zisankho pamene iyo ili ku opposition. Mwamenya mamonitor DPP ku Central Region. You use the fake Malawi Defense Force because those are not Malawi Defense Force. You use the fake ones. Tolinga jani mupange tarnish the reputation of Malawi Defense Force. But I want to tell you this. You guys, you don't know Malawi Defense Force. Kaya amene wakupanga ndi ya Valentino Piromweo kumatuma anthu ena kuseri kwa MCP kuti azikapanga zimenezo koma ndifuna kuuza kuti musaibise mbiri ya Malawi Defense Force. Mukapanga zibwana zanuzo musamapangepo include Malawi Defense Force. Zimene mukupanga Chakwera Kondwani Nankumwa atupere Muluzi ndifuna ndikuuze kuti mukutengano sabola kumatisa pabala loti mapola. Mukutengano mpene wa ukapi ndikumaba ano pabala kuti bala limapola. Amalawi adakwiya. That's one thing you have to know. You idiot. Amalawi anakwiya. They don't want you. Ndiye chifukwa kukuya kumene kujako ndichifukwa kana kuti zinthu tisinthe.
amalawi tu avota mwa unyinji komanso mokwiya munayesesa kuwabakira kuwati chose kuyanja. Now this plan yonena kuti kwaundwana ani nakuti okay atibera zisankho ndiye kuti kumene kuja mfuna muchosere mavoti chifukwa kuti DPP kumwera yabwera ndi landslide, especially Cholo ndiye yangokokolola DPP konse kungokokolola mavoti. Nawo chimene mufuna mune kuti atibera ncholinga kuti mupungule mavoti aja kumwera kuja pa Central Region po bwanje ije ndikondana kumayo atipere mu saku nena kuti waberedwa pa Central Region. Now you are defending these people who are wounding Malawians. Kumapanga defend anthu akupweteka Malawi, kumapanga defend zona akulu ino. Yela grand tubanje. Zimene mukupanga izizi iwe atupere muluzi tifuna tikuuze, iwe kondwani na nkuma tifuna tikuuze, zimene mukupanga izizi. Patsogolo apa muzapanga regret. Iwe chakwera zimene mukupanga izizi patsogolo apa muzapanga regret. Ndakuuza ni dzulo kunena kuti zimene munapanga mu 2020 zija munapanga set law. Munapanga set lamulo. Tizakati kugwirisa zimene zija mpaka na kalikale palibe sizoti mwakuti. Munapanga set zinthu zenye chifukwa chake kuyambirira munakana kuti usapangidwe audit because he knew chimene mumachita. Apa zinthu zizi kupanga mukupanga delay. Kubera nkati kumayenjezera mafiga ati zinthu zonna kuti zikulembera pamanyo ine mukapanga print. Why are you printing this result? My result sakwenda kuti abwere opangidwa print. Ndefe tufuna tikuuze ndikunena kuti mission hii siteka hii. Mission hii siteka kubera sikuteka inuyo mbuyanga ndi live. Achagwerato kulibera mavoti. Anzanga awawa aku KK awa. Kwatutu wawinatu Ayuba atu ndidada Jeff aku nkota api. Kota. Ya wose wagwesa kaka ine. Kaka tawauze netere ato. Mwauje tere awa. Ifeo tu basi DPP tu number 1 Kota central. Kota central. Ayuba wawina watu. Akuri Ayuba kumene kuwatana wawina. Iyi ni KK Central Region. Akuseto muda yuoma kamba chifukwa kuti ngwa kumwera awa ni kota. Akaka. Mwone vese zaidi. Nde muna muli ndicho ti mwakambira Malawi. Chifukwa kuti pano Malawi takuziwa ati mafuta amene ali ku Malawi. Sizoti tichedwa kuyankhulaso iyayi. Koma Malawi kuziwa mafuta ali ku Malawi. Nde muone to akakatu. Nkhani imene ili ndionena kuti gospel kazako auza azodi yake kuti asamaonese zinthu za dashboard meti maonera zosatira. Nde ata imuzipa chamukuziwa sopa chakuti time zinda MCP to basi. Nde akuti time ziso nawo achita kunena kuti yayi pakadali panonso musamaonese zosatira. MBC ndiye iyi sikuonesa zosatira. Nde chimene chichitika anatuma so asilikali achinyengo. Atavala makaka asilikali aja ndikumenya mamonita DPP kulilongo. Zosayi. Kudo wako ndiye kulukubera. Nde chimene chichitika to mapanga yonchi. Ngwizi wa game ija yoti 120 mavota amene wapeza kumene ukaika 1 kuti akaleketa 120,000. Yeah. Ndizimene akupanga ati pamene. Ndeso pano kondwanira nkumwa atupere muluzi kumwerako akuti afuna kasumire DPP kuti abera zisankho. Now DPP atupere muluzi MCP ndi kondwanira nkumwa ati afuna nokupita kukhoti kuti akasumire cholinga kuti DPP salamulenso. Ndizimene zili ku Central Region. Amene zimene zili ku Malawi pakadali pano. Zinthu zapangidwa seti Andrew Mpesi akuti bwana akuje na CEO akumeki amene kuti zachisankho anali kupanga meeting ndi MCP. Izi ndi zimene zili ku Malawi pakadali pano. Ine mbuyanga munduzi pamene pali democracy. Yeah, iwe democracy wenepo. Ndipo ni one party system ndiko. Tikamanena manena kuti ife tikuonjezera imene ndi one party system ja this is Central Region. Makaka wawo Central Region pankota pene paboma awa. Makaka. Akuti iwo osuza MCP zimene sakufuna. Nawo chimene tingachitika chonena kuti kukhala ma chaos. The chaos imene ingachitike anthu mene atatulukire kupanga ziwawa mdziko muja. Zimene ndi mmeneno Amalawi anavotera. Atuluka anthu pa Central Region. That's a message that I've just received right now. Central Region itulusa anthu atuluka mawu nyinji. North ituluka, mwera ituluka. Nde mmenje mukhala mademo ndiye kuti Amalawi ambirimbiri akhala akupanga mademo Malawi mujamo zinthu zivuta kwambiri mdziko mwathu. Kufunda kuti amene wakunamiza niyo mission imene sarani isagwire muvula zisanthu. Ali abunya anamba abulesa mtu president. Ali abunya. Sirifuna kuyankhula zambiri pa social media kumano tikuna kuti zimene mukupangazo mulekeretu. Once again kondwanira kumwa atupere muluzi iwe chakwera. Mission yanu imene mmafuna kupanga kuti mutale ndi DPP. Mission imene siteka. Komanso DPP zimene zisinga lole.
ndikufuna tiunikire majaji amene afuna kuyendesa nkhani yanuyo ndi maloya amene afuna kuyendesa nkhani yanuyo kuti ndi ndani ngati ali jaji wene kuti amalikonda dzikoli. Ndipo this time sikuti tikulolatu pano basi kuti tilola ngati zimene munapanga mtenda ndi kuwapezerera kutenga majaji anu kuwalipira kuti azipanga zimenezi. Nthawi ino siiteka chifukwa aliyense akuona kuti DPP jamufuna muipomboneze. Aliyense akuona ndiye kaya ndi jaji amene mwamgulayo kuti ayendese nkhani imene iyi muzozonena kuti amalawa jakaza pa nyumba pake. Anthu amafika potopa malume poti even futija kuiona defense jamabula kuti ase wewe ngonipa. Nthawi imene ikubwera yoti sikuti munthu awo pa asilikali ayi. Because tikuziwa kuti muli ndi asilikali anu amene mukugwirisa ntchito cholinga kuti ife tizenda kuti ndi MDF pamene asala MDF. Ndiye tikuzeni kuti asilikali anuwo choyambirira tisana menye chakwera. Timayamba kumponda asilikaliyo keda kukamponda chakwera. Ndiye musamale muvu imene mukuyendayo. Vomerezani muziko muno anthu afuna zisangalala. Simungakhala muziko zote kumuzungu sangalala ya inoka anthu azivutika. Never. Ndiye tifuna tikuza watupere muzi komanso kondo anakumwa. MCP sanene kuti simukuidziwa and maplani onse amene akupanga sikuti musangalala muvutika kopya. Akuzunza ndikopya. Mukutivesesa. Ife tikufuna DPP khale kumene we want DPP to prove you wrong. Pazimene munachirazi. Ndifanya ka DPP anena kuti sili kuchosa anthu antchito ya. Tikufuna tiasiye mene mkomanso tiaonese mene ziko limakhalira. Inu munali busy kuononga chipani chanu mbiri ya chipani chanu. I will finish with these 2 points. Number 1, nchifukwa chani APM wawina zisankho. APM anapitiriza legacy ya mchimwene wake Bingwa Mutharika. Mbiri ya Bingwa Mutharika aliyense malawa amayamikira. APM atalowa sanafuna kuti mbiri manager Israeli ayi anapitiriza kuti ubwino wa DPP ujo ukhale umene wokuti anthu achikonde. Now MCP mutapasidwa chance. Mutapasidwa chance ya MCP. Mbiri ya MCP inaipa kalekale and the reason why kumwera kuja mwaluza kwa mbiri ndijonena kuti Bakiri Muluzi anawauza anthu akumwera jezonena kuti MCP kapanga izi and ena mwayi wonso inu amene ma legend mulipo pano ndinu mponi. Now mbiri chachifukwa kuti ndiyo ipa kale inu mutalowa MCP mali muti mukoze mbiri imene janthu ifeyo ndikuona kuti ana amene abada ma 2000 azenena kuti komano zimene mukamba zo ndi imene MCP ukamba iyi CMCP imene mukuyenda yambuyo. Ndiye malo muti mukoze no mbiri imene inaola ija MCP ja munapitirizana kuipisa kumachita kunena kuti bola yakamuzo icha. Now apa mwaluza zisankho. Lero mupanga blame kuti atibera akuberani bwanji pamene ine mulimbe masa mupanga control. Ndifanya kana kuza na mala kuti zisankho zija za mu 2019 zija. Ankapanga zonse zija za ma Tipex chanchani. Gulaji na gift Trumpesa jina Timothy Ntamba napanga zimene zijajonga kuti muziblame DPP kuti inabera zisankho. DPP sinabera zisankho. Yakuonesa ne pano pa kuti mmene mundimene kuwinira. Tukufuna kuti mulemekeze zofuna za Malawi, musalemekeze zofuna za inu. Izizi zimene mukuziyamba izizi. Ndi danger, uwu ndi moto. Uwu ndi moto. Iyi ndi nkhondo. Mukamva kuti nkhondo anthu apondana, then zimene ndiye kandi Zimbabwe yanu imene kukuna mizani because we know you have been fooled by Zimbabwean president and you have been fooled by Mozambican president. But let me tell you, Amalawi tusi anthu aku Zimbabwe, Amalawi ndi ozindikira kwambiri and amaziwa ufulu wawo. Malawi they are not Mozambican. Kumene kuja kuli mbuli zokazoka ku Mozambique kuja. Ndese munga apusise. Ndifacha kumwe zawo nesese kuti ku Mozambique kuja amakhala kuti ali muted. This one party system imene mukubelesa mango menya anthu kumapha anthu. Sizichitika zimenezo. We were not born to be killed by you. This is not going to happen. Sadiq, please don't allow this manipulation. Imena kubangai. Asadiki wo kumalawi kugula Sadiki so amene amapanga amayimira Sadiki maiko ena nonse mukale ino Sadiki amene akumalawi eti mwauza Sadiki amene abwe amene gogozi zimene zikuchitika pa anthuwa afuna kupitika Malawi. Anthu afuna azibwera ajakhala ku Malawi. Musiye zibwana zimene mukupangazo mwatulukiridwa kubera so basizingachitike ana berentani manja mkumwena kuti mungopanga announce because zimene zikuchitika sizona zipungachitike kukhala rilani palibe. Komanso we don't want this thing kuti wina akazipita ku court kuti akane kuti atibera apereke ma proof kupoza zinthu zilipombo aliyense amasainira. So ma propaganda amene mukupangawa sagwira amene afuna kuyendeza nkhani imene iku court siko. We want to see kuti judge amene ndi ndani nanga walandira zingati. Yeah. Inuso uko kutai muziki kuli journalist wina wake umene kuwathiridwa ndrama za nkhani kuli ma journalist nina kamene akuchira kuoneka kuti awa akukonda Malawi nde kulino apasidwa ndrama.
ndrama iwene wapasida ublazi uzisanza inuso a gospel kazako paja ndinane na ine pano kunena kuti gospel kazako sakupanga own zodiac anthu mmasusa is not the one owning the zodiac magazi akugwira ntchito pa zodiac aja akugwira ntchito mokhulupirika koma chifukwa chokuti zodiac ija mwini wake ndi John Tembo. I just want to tell you this, zodiac si ya gospel kazako ndi ya John Tembo. The one who's controlling that zodiac is John Tembo's family. Ndinakuza kuti I don't want to go deep kuti why zodiac ija si ya gospel kazako. Kusogolo kumuzamva zambiri koma ndifuna ndikuuze kuti alibe mphamvu gospel kazako alibe amangozira kuti inu kuti unango ikidwa amene pakuti muzikhanga ndino adai koma sino adirekita chani amaje sisiwo mwini wake wa zodiac ndi John Tembo. Now you see, I told you, what do you expect from Annabel Mtalimani? Mwana wa Tembo anthu aja kupanga arani ma media onse malamuja, right? Anaseka ma Joy Radio, anaseka Galaxy, anaseka ma radio station onse ndikusiya kuone sasa kuti asiye ma media amene ali sponsored by MCP. Njo ninga jona kuti ino muzaso kutada. Now you can see kuti there's no democracy. They are controlling the media. The reason why they are controlling the media is because they are owning those medias. So but this is sad. This is sad. Kana kuti bali media ina ikoti si kupangidwa own ndi MCP. Kapena wina nso family yako MCP. Sibo zata auza kuti pangana zimene zijazi palibe. Ku South Africa kuno kuli ma media kuli ENCA, kuli Chan, kuli SABC, kuli Chan. Sama pangidwa control ngati zimene zichitika. You cannot control media. You cannot stop media from broadcasting zinthu zoti or publishing zinthu zoti amalawi izapindulire. You can't do that. You are injuring our democracy. Or I can say in short, you are killing a democracy. Please, is ime. Give it Trumpers nema kubwereza because inendi kukuziwa chicho sichimene kupanga. Zulo walira tifaje kuti nakuzuzula pa chani pa live yanga ya dzulo. So give it Trumpers Timothy Ntambo. Undulo makasungula. Iniyo ndiye you are the behind scenes. Amene mukuwauza magazi mwangu magude. Ampesi Shane Kapondeni akaponda mgaga kumeneko. Richard Chimwendo Banda, you are the behind scenes. Kumaone sisa kunena kuti ya imani sachitike. Ndiye tifuna tikuuza kuti pamene munasunga black box paja tapadziwa. We know black box munaikumbira pasi. Munaikumbira pasi ndipo kumene kokuja kumfuna mkango ndikukuza kuti black box ja mkango ifukulapo muna mkaita kwina kwake. Amene akusunga black box yoti kumdziwa. Munatenga black box ndikuisunga pasi andi maina onse amene anapanga na contribute kupha Chilima tapasidwa tili nawo. You are going to be arrested. And once again, tufuna tukuze kuti black box munaikumbira nyumba mwata ena ake. Ndi nyumba amene munaikumbira black box ija. Mkango fukula muitai. Kampanga bwanji. Koma we know kuti black box ija mukuyisunga kuti. Chimene tikufuna tu apa kuti TPP lamule. Tikufuna kuti chilungamo cha Chilima chija chizaoneka kuti kodi anapha uja anali ndani. Anthu akuoneni kuti anaphaja ndi awo. That's why you are trying to shield this. And sakufuna kuti aziwe chilungamo. Amena kupanga defend MCP. Atupere muluzi kondwani na nkumwa. Ndima ina onse amena charge na Richard Chimwendo Banda yanchani. These are the names amena are included amena kuziwa pokantu pa ifa ya Chilima. And they don't want to be exposed. Ndifaja kasa kufuna kuti nkanija ifufuzidwe. Fa kuda kuzuda amangidwa. Chilima uja anapedwa pazifuka za ndali. Because they want these people kuti azikhala on top azipanga lead. Sana mfune Chilima uja. Koma ndizomvesa chisoni. So do you think kuti you will go out with this without being arrested? No, you are going to be arrested. Ngani ya Chilima ija ndimene inyo mwatekesana zina zonse zilibe ntchito. Koma chimene mukuopa ndichonena kuti mwadziwikane kuti munapha Chilima ujawo. Ndema guys IUTM nthawi iyi zotika wawine waluza yanja zimene zilibe ntchito tuzoso kuti ma MP ena kawina tikudziwa. Komano ife chimene tikufuna ngati anthu awada ipane TPP kuti isalamule mdziko munomo muzozena kuti nkhani ya Chilima ija sizamvekaso. Ndetu kufuna magazi IUTM chonde. Tini makangana pakati hapa kukangana kuja siyani kae. Kukangana kuja tisiye. Tipange umozi. Tukufuna kuti tifufuze kuti mbale watu kujeni Chilima. Anapedwa chifukwa jana. Ndiye kumeno kwa nyamata IUTM mtisandize. We want to know the truth. Zola mulilazili hapo kuma tukufuna tiziwe kuti kodi chifukwa jana anampa Chilima uja. Anyamata IUTM kumeno kutukuza kuti nanusu background mkutamanga.
if ngati mukulikonda dzikoli musatengereza ena akasogoleri achinyengo amene anatenga ndalama kwa achilima noti amene anatenga ndalama kwa achakwera fako ku YouTube ko basogoleri anatenga ndalama kwa ajana kwa MCP ndiye ifeyo nthawi ino imene ililimu iwe ngati atenga ndalama zizitayi chifukwa kuti boma iliragwa no matter what boma iliragwa chifukwa majaji onso maina amene apangidwa amene koko akuwatenga ena apezeka maina atumizidwaso overseas kwa mabungwe akulu madona kuti anthu amene afuna kuyendesa nkhani ndi awa zina zimene akukambira naso ma information ena atengedwa ndiye we are just warning you nanda kuti zina zikulu muno kungozitula chifukwa kuti mapeto ake iweyo ndi amene uzamangidwa kuma chakwera sanga zamangidwa chifukwa kuti constitution izakala kumuteteza ine ndikatera ndisanzika mbuyanga ngani muri chankula ine ndikuseka live maundo omwewo basi ava red chabwino ini kota apa ndikatera ndikuseka live yanga koma tiyeni timenye nkhondo mpaka tifike pa mapeto peni pa nkhani yathu iyi APM wawina apangidwe declare kuti iye ndo wina palibe zobera palibe zonjezeraso mafiga European Union has the list ya anthu mene anakalembesera anakavotera alinayo ndesinizo kuti pamene papa kubera kwaje mupanga bwanji kama kunama kwaje so mpanga bwanji so yeah ndikatero ndisanzike ndizipita nakoma nonse tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi tapangani subscribe like comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.